Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces kuj tuaj ncig ua si nyob rau sab Xeev Khuam no na. Ces kuj pom ib tsob paj, nws yog cov paj lawv tias paj, cov paj no lawv hu tias paj txiv duaj no na, tab tom tawg tau zoo nkauj tshaj plaws li os. Cov paj no mas tawg tau xim paj yeeb, xim paj yeeb zoo nkauj li no na. Nej cov nej tsis tau pom paj txiv duaj na, kuv coj nej tuaj saib paj txiv duaj. Tawg rau zoo nkauj tiag tiag li os, ntsa iab no xwb, ntsa iab xwb na. Cov no ces, tag no ces lawm hnub ces txi ces txi tau tib co txiv qaum zoo nkauj xwb na, txiv liab liab na yom. Tsob no ces tab tom tawg tau zoo nkauj tshaj plaws li no. Ho tsob ntawm no no ces nws kuj tawg cov paj dawb dawb, tsob no nws kuj yog thiab, nws twb txi txi na, tsob ntawm no twb txi txi nws twb hlav nplooj lawm. Ho tsob ntawm no ces nws kuj tseem tsis tau hlav nplooj li thiab na. Ces nws kuj tseem es tawg tau cov paj liab pes vog na. Zoo nkauj kawg li os lawv, nej paub hais tias yus pom kiag no xwb ces yus xav kom es yog yus li li na yom. Ntsa iab zoo nkauj li no. Lawv kuj cog tau ob peb tsob nyob rau hauv no na yom. Ua si no los tuaj na, lawv lub zos no loj loj kawg li thiab os.